Wacanané makasami. Kayun Ida ngertiang jagat. Samalihnyané mapikarsa kayun jaga pacang mecikang nyikiang niki sakancan sadaging jagaté. Nunas ica ring Hyang Sapunika taler sampunang pisan lali-lali ngastawa Ida Sang Hyang Parama Kawi, Ida Sang Hyang Widi pamekasnyané. Mangda Mangdanyané mangda prasida ké punika jagaté rahajeng rahayu kerta rahayu. Manut pangabdi sareng sami. Yén manut pakarsan pakayun Idané. Oh, inggih. Ring sajeroning kauripan ngriki ring jagaté, makasami parahyangan masih kayun. Malaksana sané becik, bilih-bilih prasida raris nginutin minakadi sang darmika, minakadi sang guru loka, ngriki ring jagaté. Yén yukti-yukti mangda prasida nginutin Ida Sang Maraga Darmika ngiring ring darma kapatutné patut mangda pisan ring sajeroning angga sarira, adnyana miwah baos parilaksana iraga sareng sami. Sapunika. Ida utawi pakayun sané patut. Nénten wénten tios sampun manggeh murub irika ring daging sastra. Minakadi catur wéda, wéda, upami sara samasjaya taler sané tios-tiosan. Yan sampun iratu dané titiang sareng sami, pawikan ring daging sastra sampun pisan ngrahang ngaryan perpokata, ngaryan ribut jagat, pang ten tungkal dados pojol iratu dané mlampah déwék. Ngiring-ngiring sareng sami saking mangkin malaksana sané becik, nganutin daging-daging agama, tegakang pisan swadarma, darma gama, darma negara punika, mangda prasida manggeh kayang kaupas, mangda prasida ajeg jagat rahayu santi sasué-sué. Yan prade ida dane mangkin malaksana sane nenten becik, sane nenten manut ring daging tri kaya parisuda punika, punapa punika? Sang sajane pacangkang. Yan mapuara ayu, ayu pacang kapanggih, yan mapuara ala, ala pacang kapanggih. Sapunika munggah sampun pastika pisan, nenten dados obah malih. Napi mawinan kadi asapunika, Ratu? Duaning ring sajeroning panca sampun wenten sane mawasta karma pala. Nika yukti pisan kawentenannyane tenten ngawi-ngawi punika leluhur Ida Dane sareng sami ngaryanang daging agama sane kalintang mautama punika. Nika mawinan, yote Ratu maparipolah ayu, mapariwala becik ring jagat. Taler mangda kadagingin nunas ica ngrastiti bakti ring Ida Sang Hyang Parama Kawi, mugi-mugi Ida ngicen wara nugrahan rahayu rahajeng jagat kerta. Mugi-mugi sangkaning pangastuti, sangkaning pangastuti, Iratu Dané titiang sareng.